ແລະມີດ້ວຍອຸປະມາສັນໃດ ອັນວ່າຊັບສົມບັດເຂົ້າຂອງເຫຼົ່ານັ້ນກໍຈົ່ງຕົກລົງມາ ຄະນີໃນດິນໃນຍາວໃນເຮືອນຂອງພວກທ່ານ ພ້ອມທັງເຂົ້າຂອງເຄື່ອງບໍລິໂພກ ອັນໃດອັນໜຶ່ງກໍດີ ຢ່າໄດ້ສ້ຽງໄດ້ໝົດໄປຈາກທ່ານເທີ້ນ. ນິ ฏฐิตัง ກໍສະເດັດບໍລິບູນຄວນເທົ່ານີ້ກ່ອນເທີ້ນ. Vaṇṇanti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyu Suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe